Lu puasa jambatan patah masuk nagari di dalam parang penyubarangan batangan tokan nasib sarupo jo nasib lapata sayo mengarang sarang urang nan kuwe yo jo manisan kota adia be ujung tanjung tatumpa dana koi ka anto kantara dalam desa lu basao de emanenggang katinan kandung ayati barau kandung barikan kale dan kaku nan koruntu tapi yang dingungun dan keamala foto kalalu kok gadang pulo ayah antokan nan sama hantang badaun rimbun karena laroge oi nanda ulu manangi ure panasan urang danau kalubu abaswang oto harmonis ainan batompang malin telalu di lubu asao padi nambone kamas alumbuang salibu tolong dibawa pulang kagalu-galu oi kadape juo Thank you.